Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalından ava arareti. Qara deñiz yalısında yerleşken Rusiyeniñ Soçi şeerinde küçlü furtuna qoptı. Deñiz dalğalar o qadar yüksek edi ki, atta oña yaqın olğan qış Olimpiya oyunları içün qurulğan Olimpik parkını büyük havuzğa çevirdi. Bazı yerlerde dalğalar beş metrge qadar köterile edi. Küçlü yel de izsiz keçmedi, tereklerni tamırlarnen beraber qoparğan edi. Şu yelden 150-ge qadar terekler zarar kördi, furtuna yol işaretlerini ve fener direklerini de yıqqan edi. Böyle havflı ava öz bergen sebebinden şeer aeroportı da bazı reyslerni yolğa çıqarmaqtan vazgeçti. İşte mına böyle tabiatta olğan adiseler. Ya Qırım yarımadasında yarın nasıl ava olacaq şimdi bilerik. Yarımadamıznıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte saba kökni qaplap alğan bulutlar çoq üküm sürmeycek. Künniñ ekinci qısımda ise avası açıq olacaq tahmin etile. Saba ava bulutlı, ava arareti sıfırdan yuqarı eki, kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece beş suvuq. Qırımnıñ cenübiy şeerlerinde Yalta ve Aluşta saba üküm sürgen bulutlı avasını açıq ava deñiştirecek. Saba ava arareti sıfırdan aşağı bir gradus, kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise sıfırdan aşağı beş dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ şarq tarafında yerleşken Kefe, Keriç, Sudaq şeerlerinde saba avası bulutlı. Ava arareti sıfırdan aşağı dört gradus, kündüz sıfır qararında, gece ise beş dereceni qadar suvuqnı olması beklenile. Yarımadamıznıñ şimal tarafında Canköy, Krasnoperekopsk şeerlerinde suvuq tahmin etile. Sabadan açıq avanı bulutlı avası deñiştirip, aqşamğa qadar üküm sürecek. Ava arareti sıfırdan aşağı yedi dereceni teşkil etecek. Kündüz ve gece sıfırdan aşağı üç, sekiz gradus belgilenecek. Aqyarda bulutlı ava, saba qar yağması tahmin etile. Ava arareti sıfırdan aşağı beş, kündüz sıfırdan yuqarı üç, biraz qarnıñ yağması beklenile, gece sıfırdan aşağı altı dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescit şeerinde sinoptiklerniñ malümatına binaen, Bulutlı ava aqşamğa qadar üküm sürecek. Ava arareti sıfırdan aşağı saba on, kündüz sıfırdan aşağı eki, gece ise on bir gradus. Tışarıdaki avası keyfiñizni asıl tesir etmesin. Sıcaq kiyiñiz, biz ile oluñız!